Yoko Kanno llega a Los Ángeles por primera vez en años, y el concierto de Anime Expo acaba de cambiar para siempre. Anime Breaking News. Yoko Kanno, la compositora de Cowboy Bebop, Ghost in the Shell Standalone Complex, Macross Plus, Wolf's Rain, y prácticamente cualquier anime musicalmente importante de los últimos 30 años, acaba de ser confirmada para el J-Pop Sound Capsule de Anime Expo 2026, en el Crypto.com Arena de Los Ángeles, el 2 de julio. Yoko Kanno casi nunca se presenta en vivo, y fuera de Japón es todavía más raro verla. Junto a ella están confirmados ALI The Beastars, Jujutsu Kaisen, SP Yair, de Haikyuu, Yoko Takahashi de Evangelion y Roselia de Bang Dream, 5 artistas históricos de 5 eras diferentes del anime reunidos en una sola noche, en una de las arenas más grandes de Los Ángeles. El video completo está en el canal. Anime Breaking News.